seul obstacle ne peut faire pâlir le zèle de ceux qui vont créer une France nouvelle. La croix sur la poitrine et l'épée à la main. Aventuriers sur qui l'ombre des croisées plane, à travers le grand lac, le grand mont, la savane, ils veulent à tout prix se frayer un chemin. Ils luttent hardiment, sans trêve et sans relâche. Ils veulent jusqu'au bout remplir leur noble tâche. Et rien ne les arrête, et rien ne les abat. La barbarie en vain veut leur barrer la voie. Ils marchent vers le but où le ciel les envoie, avec toute l'ardeur du prêtre et du soldat. Ils pénètrent, émus, la prière à la bouche, des grands bois ténébreux, le mystère farouche. Ils versent lumière aux incivilisés, et, peuplant le désert, fondant la métropole, des pampas du midi jusqu'aux glaces du pôle, promènent l'étendard aux plis fleur-de-lysée. Immortel pionnier de l'immortelle France, il marche appuyé au bras de l'espérance, et, les yeux vers le ciel, gardant le souvenir du grain de sénévé dont parle l'évangile, il jette, en passant, dans un sillon fertile, le blé miraculeux d'où naîtra l'avenir. Mais pendant que ces preux, âpres la corvée, se hâtent d'accomplir l'œuvre qu'ils ont rêvée, courus sur leurs pas, les enfants d'Albion, les éternels rivaux des ancêtres sublimes, brûlent de leur ravir les richesses opimes qu'enfantera bientôt le merveilleux Sion. Sur le pays naissant, déchaînant leur colère, ils tentent d'étouffer le fier aiglon dans l'air, et, pour en triompher, font mille efforts sans nom. Notre race déploie une ardeur toujours neuve, et sentant les échos éplorés du grand fleuve redire les clameurs farouches du canon. Sentant le sang rougi coteaux, vallons et plaines, sentant en vie, au bord de nos ondes sereines, le noble acharnement de l'aigle et du lion. Et Monongahela, Carillon, Sainte-Foy, sont des noms dont l'éclat superbement flamboie à la voûte d'azur de notre panthéon. Mais le nombre devait écraser la vaillance, et nos remparts crôlants subir l'insolence des drapeaux arborés par la main des vainqueurs. Lévis avait en vain montré tous les courages, et le vieux drapeau blanc disparut de nos plages, emportant dans ses plis des lambeaux de nos cœurs. La jeune nation, victime expiatoire, des hontes dont un roi devait suer l'histoire, amèrement pleura les lits d'or envolés. Mais il vint une époque où la Sainte Espérance, chassée un jour des bords de la Nouvelle-France, revint bercer nos preux à demi consolés.